Mpay tloyi qu pinqzun nu qu qalang ga, qani ga Cinsbu. Qalang Cinsbu qani ga imi niya ga aring sasan lga bwan qu gwagi. Nami ma qutux kawas ga piyux lga qu bnwan qu gwagi, ham su aring sasan mangan spung ryax lga, nami su bnwan gwagi, nsan ma Cinsbu ru blaq lga qhiyan nya. Na ryax soni qani ga nanu ktay tloyi, mhan nanu qu pinqzun qu qalang Cinsbu qani, mhan nanu sinhzyan qu reksi mkis raran uyi. Ru nyan qu nyina skanu pinbahung, nanu i ktay ta qu limuan. Swayi lokah ta kwara Kwinga ta sawatan. Ryax soni qani hiya nmah squy qalang na quy smangus cikuy 新光 sani ga ru qalang na quy Cinsbu. Mhan nanu qu pinqzun quy qalang qani na musa tay spaqut quy Tayan sqani ru bnkis na qani nanu i pungay ta ru nanu i ktay ta. Mwah sqa ru musa kya ulay, ulay qani gzyung tqilung soni. Gzyung tqilung ra nanu mwah sqa la ru mtata kya slaq ra mwah i kkatu qala ru mwah papaq qa snazi. Snazi qala ga glu kya ru tyakan, ayu sqa ta tyakan. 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 Glu rgyax snazi qani ru, rgyax snazi, yaqar rgyax snazi ta. Nanu glu rgyax snazi qani ru atap snaq hbun tunan sa. Hbun tunan, ima ki hbun tunan ra. Nanu glu ta qsa ra mwah sqa ra mwah ru, mwah Cinsbu qa. Nanu i bnkis nu i qalang qani kura squy kmnalay ingkasan qrhayan qani, nyu pinqzyu sraran hinluyan nquy bnkis ta mhan nanu qu pinkngyan nya. Qalang qu Cinsbu qani hiya ga tsuru wala qalang nquy nahuy, maki tlaw llyung nquy llyung tqzing, skmay 2075 nqu haypa nya. Nanu i pungan ki bnkis hiya ga kahun squy laqi nquy kmbuta krahu, sehu buta qani skmay 8000 kwayan, hinluyan nya kahun squy pinsbkan mwah i tmung maki te sqani. Bnkis qalang myan Cinsbu qani hiya ga wata i pungan qu ka piyang bnkis na lkbuta sa. Nanu laqi na kbuta, sehu na buta. U maras mwah sqani. Qalang Cinsbu ga. Nanu sehu buta qala ga cingay la. Ma kun i lpgun maku ga kotas mu ga. Kun ga Tali ra, Tali Behuy, Behuy Batu, Batu Syat, Syat Temu, Temu Buyung, Buyung Sehu, Sehu buta. Ku kinahwalan. Nanu ina sa lpgan sa ru, nanu mwah squ Cinsbu qala, wa maki sqala wana pqsyugun qu qala iyal ra. Nanu way pqqasu maki inu qu ka mtsoy ru mslpyung lga, ru kruma nanu musa squ tbahu, asa kruma nanu mlus squ smunan. Mlus smunan wa squ sbtunux ka wa kraya sa lga. Qehuy sa la. Ku glu mnkis mene, mnkis mene. Ru simu ka llpyung hlwa ini ga masqara cike nanu wal te kyawil, mar wal te hbun gawgan lga. Aring hbun gawgan lga, msgagay ke kwara ru. Nanu ina sa qu mnkis, mnkis ka, mwah lga siwa makis ka, Cinsbu ka. Kahun squ pinqzun nquy bnkis, trang squy kinhangan ziray nqu Zipun qasa, lingay qalang Cinsbu, qalang nqu tqzing qani, htgan qutux quy smuqu mu nqu zyo qani, nanu i mrqwang kay mknazi qani lga mciriq, trang nasa qalang nquy tqzing qani lga mwah i mklahang squ qalang nqu Cinsbu lma. Bara lah ga, esa si psqutux squ Cinsbu ka, maki skraya ta. Kraya ka, kwara qalang bnkis maku lkawtas mu. Naya maki matu yaw lga, naya squ lga mwah tmwang qu kahur tqzing la. Mwah pklahang, mwah ti pklahang sami lga, mwah tmwang. Nanu yak matu ka wali mit puqu lga. Mpuqu squ lpyung i mqwang sa lga, mwah stama sqala, laha lga. Wi kahur squ laha yaw sara, yat kahur sami. Maki sqa Gipun la. Kbhul kawas squ 7 pgan, 4 pgan la. Kawas wala. 4 pgan kawas waya la ila. Nanu matu yaw sara ru, nanu babaw nya lga. Ga sbalay sami loyi qu qeru kawas ga qu pinsqehan miyas qu lpyung mrqwang ga qeru kawas. Ga qu kaba mkotas mu. Ga babaw nya lga song qasla yaqih qani hi la. Ngat kwara niqun lga, ngat kwara qsya uyi la, mktkzyay lga, phogun utux la. Sami qa lga. Kya ini qu bnkis Cinsbu qani hiya sit tehuk squy qalang nqu Singkwang qani ma, nasam cyamay krahu nquy Cinsbu. Song qani mwah qis thyakan qata. Qani Cinsbu krahu. Qalang Cinsbu krahu sana kwara qa bnkis sa. Ru ana ga tcikuy nqu rhiya lga. Qani ga Cinsbu, Cinsbu qani ga nyu ta kiyan qa tkyu qa. Qani ga smangus qa. Yana sa qu kkyalan qu kay qani la. Ru babaw ya misu lga, ru kya 81 kawas. Mingkuk ka, thilu, mwah qani, 81 kawas qani lga, wa nya kbalay pqwasan biru la qa. Qu smangus qa lga. Wa nya mita qani lga, mibuq balay ga, qu wagi la. Bagan lga, magal tmucing la wagi, qlay wagi. Nyu kyayan qu qciyan nya lru. Nyu msayluq lga, nyu pun wagi la. Tlagay. Qani hi lga, siniyaxan qu sincik lma. Siniyaxan qu sincik, tansi siniyaxan sincik la, yugun la hala. Qani ga sincik la, sin la, sin la. Nasa qu sin nama Singkwang. Singkwang qani ga gako. Iyat yaku rhyan. Ana ga ngasan, lalu nqu ngasan mega smangus cini sun. Smangus. Ana gako sa smangus cini sun. Gako ga mnpay nya ga. Ini sama nanak yak gako, gako yak sama 新光國小. Ana cu qutuq smangus cu qutuq la, smangus wisa. Mswa so nanu musa la, kman nkis mega smangus cikuy qhiya ma. Smangus krahu qhiya ma. Qsiyap. Qalang Cinsbu qani ga pira kawas kwan qani ga nilokah balay mlahang squy rhiyan sbin quy bnkis ru kbalay squ cinqlangan. Ini ga maras qu okek musa mita hlahuy. Aw, qutuq qutuq kawas qani ga mhani tngugan abaw ga. Mhani tngugan abaw qani ga mita squ phpah nqu lapaw sun myan. Haring squ cyugan yacing ru payat yacing ni myan sruru qani ga lapaw nqu gipun, masuq qpah qu lapaw nqu ita ka minaki sqani lga lapaw gipun payat yacing la. Yasa qu phpah cyugan yacing ru payat yacing. Bagan hi lga maki cike, bway na qhuniq wa hana maniq ga. Bagan. Hoqan abaw ka zik qmisan ga maki abaw nqu raga sun myan qa raga ga. Aw, raga ru sibus ru, ya casa ga maki minanak kinita abaw qhuniq qani ga. Yani qu wa hana mita hoqan abaw hiya. Ru piyang nya nyuh muduy squ pmukan, wa hana mita ga qparung. Qparung ga qthuy wala qparung ruma ga pusan msyaw hi qu miba qparung ga. Hnyux hi kbalay cike ngasan na wa hana mhngaw pmukan ruma uyi ka qalang myan qani. Ulung blaq, ilungan ha, waya naq zikang qani bnkis na biri qu rhjal ungat pmukan nyuma kbalay ngasan la, wa hana mabi giwaya qalang qani nyuma ki ya kbalay ngasan. 那你們走去是不是有人帶你們，還是？ 有啊，我們有請個嚮導。 嚮導。 請個當地部落的嚮導，對。 我們最大的感受是因為他跟一般的那個什麼，像我們像什麼東眼山什麼，都是那個林務局的造林，對不對？可是他們是完全是原生林，他不是人家說那個林務局過來這樣在那個，還有最重要，還有一點最重要的就是它的林相分界很清楚。然後我們的解說員也跟我們講得很清楚，知識上我們也獲得很多了。 Kan squ lahuy nqu 協會 smsung squ zyo kekak squy pmzyon pinbahu ru mqbaq squy punka ru aki balay shzyu quy nglung nquy ta Tayan. Aki balay buyun qnxan qu qalang laqi kinbahan babaw nya. Nani squ pqasun qu qalang thoya le i mtuy squ kmukan, muhay kuy tmaki sqra ru ini i tbayi hiya lha. Sina le km'i ana qyan la snbi squ bnkis na, yani qu pcbaq bnkis na ragan uyi. Squnan mntyaw 協會 mqani Mlaq mssi inlungan kwara ra. Ana ma pira hi, ana ma hi, ini taw smka squ qalang ma kruma, ali si pglu inlungan, ya, ini si pglu inlungan kwara qtuqut qalang ra. Kruma ga smoya i si ptiyaw nanak. Kruma mssi inlungan lo ya squ thoya mglu mtiyaw luru. Yani mi kwalay, kyu qani hi ga, cingay qni mi sngusun qu, nmiyan ilu i sngusun ya. Nani naan mita cuwal gako sa ga, ini ga tminun, ru qyunam nqu bnkis, ru yaqu cbas qu kay na tayal. Yasa qu nmiyan i aki srurus qu laqi kana yungi squ gaga nqu bnkis ma sami ga. Ni sami mha tete i yugaw de cikay qu cani ga ma sami ga. Bat siway mu site way kwalay squyan syan iyu ga sa lga. Ana nak sami smi iyu lga. Cugarak patek smpus iyu lga mkal hil ru moya hil. Nanu strahu tkrah sinqunan pincogan nqu i smangus qasa pincogan ha. Ana ga qalang nqu cinsbu qani ga Iwan yan na sawzi. Na squ kwara qu i rhyan nqu i cinsbu qani, ini ga 民宿 nha qani, pimyan nqu i phpah qzimux, tuqi, usa squ i qthuy nqhonyaq kwara qu pincogan qani ga, kahun squ pincogan nha kwara. Sisa mnyma tnaq lay slungan kwara qu pincogan ha qutux qalang qani. Maki qu ryax mamu, hngawan mamu ga, wah mkal, ru ini ga, pbkal kwara ru, te cmini pyungi, la u laqi nqu ita ka lkbuta qani la u laqi. Nanu nay mucing kiya kay mqani ru, klokah laqi nbu. Klokah laqi nbu. Kun ga, snbil laqi kinbahan qu lkbuta, lalu mu ga tali behuy na batu. Klokah kwara mamu ke, lokah mqyanux.